Press angno nanglitum angno kaningje kangtung. Lasi nanglitum ta chonghong dinglo, ruini ni ruithom aphrang pen Prime Minister Narendra Modi dak Karbi Anglong vangsi ilitum aphan autonomous state aphrang pen alanglitum nangchakpiklo apot, lapen ladak Karbi Anglong a BJP atum ta CEM, MP, MLA atum, MAC atum anta pubom alanglitum ta hangbomlo pu apot, Prime Minister kevang ke ilitum aphan autonomous state under Article 244A si nangpipo pusi ilitum ke ning kethedam. Kong longlok anta autonomous democracy ateng pen ke alanglitum si kaningje nangji atum lo. Seta alanglitum ningje hai ko, seta ningjedunde kaningje nangji athai ke ningjeje. Sixth Schedule alam ta alangli parno damde. Ilitum a Chief Minister asam thakthak si alangli ta parno ta parno damde. Lapen ilitum a CEM alo chetokpon-et si alangli ta matha clear pensi hadak ningjedunlo. Seta alangli kaningje along ta Sixth Schedule pangtang nangji pu alam ta alangli ningjeje. Lapen ke autonomous state under Article 244A ta kelonglo, ba itum kehanglo pu anta alanglitum ningjedunde. Ha Republic Day ahut, Independence Day ahut lam kaningje laso ahut ansi alangli ningje chot titi. Alanglitum ningje chot titi. Haladak ke kaningje nangji adim kali. Kaningje nangji ke Prime Minister angno, Parliament along si kaningje nangji. Alanglitum pu-an opportunity keme, avarsai keme ta alanglitum en-edet. Lasi non ke rat ke ekdak lo. La nelitum la regional party atum aphan jongsi pehai hete, election ahut pehai hete, autonomous state alam kaningje doji, kachesong doji puke jok aphan ta ningke nangne pusi neli pini ke klangdak. Neli kipu alam kalilo pini ke. Hala nelitum ta hadak college nangji pulo. Alanglitum ningjelo, bilo temelo. Seta Hamren ta district headquarters abang ke college anta avedet lapen pini ta college piji pu ta ningjeje. La Kolonga along bikok lote ale kedo ke la Bongali atum, Bihari atum ansi ale do lagi kata. Ha Hamren ta ho, ha Ronghang Rongbong ta ho, Socheng ta ho, Khanduli ta ho, alai alam alanglitum haladak kadevelop ji aphan pupe ningjeje. La-anchot ta kali. Ason kaprek alam anta kipilo, mesenlo pu ta pupe. West Karbi Anglong aphan Hamren alam abang ke parno ta parno dam puthe. University si pi nangji, tetapi beda ningje ta ningje. Alanglitum development alam ningje seta, ahok a-development abang alanglitum ningje ya, ta pen klem beda. Lo. Netum chini kema, BJP thu ke nangpipe puke. Anke pini ke alam klangdaklo. Prime Minister ta autonomous state alam ke asap ta ningjeje. La-anchot ta kali. Ason kaprek alam anta kipilo, mesenlo pu ta pupe. West Karbi Anglong aphan Hamren alam abang ke parno ta parno dam puthe. Lapen Dima Hasao kedo amuluk atum an ke inglong arat atum an ke ning dukpik.